الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، تتمة للمجلس، الصلاة كما قلنا من أعظم أسباب السعادة، ولهذا كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يكثر منها. يقول الله عز وجل: يا أيها النبي يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. الآيات. فأمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بقيام الليل لما في ذلك من القرب من الله والأنس بالله والاطمئنان بطاعة الله عز وجل. فنحن بحاجة أن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم بكثرة الصلاة، صلاة الليل، صلاة الضحى، النوافل. هذا إذا أردنا أن نسعد في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك لهم جنات فأولئك من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه. لا، هذه أخرى. وفي الآية الأخرى يقول سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن الذي كانوا يعملون ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فقوله سبحانه وتعالى: ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. والأعمال الصالحة تشمل الصلاة، الزكاة، الصدقات العادية، بر الوالدين، حسن الجوار، الأخلاق العالية من الصدق والأمانة وغير ذلك. كل هذا من الأعمال الصالحة التي تكون سببا لحياتك السعيدة في الدنيا، ثم يأجرك الله بأحسن ما عملت. أهل الأعمال في الدنيا إذا عملت له عملا يأتي ينظر إلى أسوأ الخطأ في عملك فيعاقبك عليه، ما ينظر إلى الأحسن ويقول جزاك الله خيرا، لكن لكرم الله وفضل الله وإحسان الله إلى الخلق أنه يأجرهم بأحسن ما عملوا، بأحسن ما عملوا. انظر إلى أصحاب الدنيا كما سمعت، ربما يحبطك عملك وقد تعبت أشد التعب، وإذا رأى منك خطأ قليلا ربما فشل العمل كله أو أخذ عليك نصف أجرك، لكن ربنا سبحانه وتعالى يضاعف الأجور، وهذا لكرمه. يقول أيضا سبحانه وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. لو أن أهل القرى والمدن من القرى آمنوا أي الإيمان الصادق
ووحدوا الله واتقوا الله بعمل الواجب وترك المنكرات لفتح الله عليهم بركات من السماء، بركات من الأمطار، بنزول الملائكة برحمات، بنصر، بتوفيق من عند الله للعباد. بركات الله كثيرة، ليست هي المطر النازل من السماء فقط، بل كل ما نزل من السماء من البركات فهذا من فضل الله على الخلق، ويكون سببا، يعني الإيمان سبب والتقوى سبب من الأسباب التي ينزل الله بها البركات. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada sembahan yang berhak diibadahi kecuali Allah. Dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hamba Allah dan Rasulnya. Kemudian daripada itu, kelengkapan dari pembahasan ini, beliau mengatakan bahwasanya salat termasuk dari sebesar-besarnya amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah orang yang paling banyak melaksanakan salat. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan beliau untuk melaksanakan qiyamul lail, dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk melaksanakan qiyamul lail karena di dalamnya mengandung kedekatan kepada Allah, mengandung pendekatan kepada Allah dengan mentaati Allah Azza wa Jal dan melaksanakan apa yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sangat membutuhkan untuk meniru apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan melaksanakan banyaknya salat malam, salat duha, berbagai salat nafilah yang lainnya. Apabila kita menginginkan kebahagiaan baik di dunia ini maupun di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang beramal baik itu lelaki maupun wanita dalam keadaan dia mukmin, niscaya kami akan memberikan kepadanya kehidupan yang baik, dan niscaya kami akan mengganjarnya dengan pahala, dengan sebaik-baik pahala dari apa yang mereka kerjakan. Amalan-amalan itu cukup banyak, di antaranya adalah salat, zakat, berbakti kepada kedua orang tua, bertetangga dengan baik, bersikap yang jujur, melaksanakan amanah, dan juga yang selain itu dari amalan-amalan yang salihah. Semuanya adalah merupakan sebab daripada kebahagiaan di dunia dan di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala akan mengganjarimu dengan sebaik-baik dari apa yang engkau telah laksanakan di dunia ini. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghapuskan kebaikanmu karena satu atau dua kesalahan. Allah Subhanahu wa taala tidaklah seperti orang-orang yang mempekerjakanmu ketika di dunia. Mereka bisa tidak memberimu upahmu ketika engkau melakukan kesalahan, atau mereka hanya memberikan setengah upah dari apa yang telah engkau kerjakan. Maka ini semua adalah keutamaan dari Allah, kebaikan dari Allah yang mengganjarimu dengan sebaik-baik dari apa yang telah engkau kerjakan. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala menyatakan, kalau seandainya para penduduk negeri mereka itu beriman dan bertakwa kepada Allah, niscaya
kami akan limpahkan kepada mereka keberkatan-keberkatan dari langit dan bumi. Akan tetapi mereka mendustakan, maka kami pun menyiksa mereka dengan apa yang mereka telah perbuat. Apakah penduduk negeri itu merasa aman daripada makar Allah, bahwa makar Allah itu akan datang kepada mereka di malam hari dalam keadaan mereka sedang tidur? Apakah mereka merasa aman daripada makar Allah ketika makar Allah itu datang kepada mereka di waktu duha, sedangkan mereka sedang bermain-main? Dan apakah mereka merasa aman daripada makar Allah? Tidak ada yang merasa aman daripada makar Allah kecuali orang-orang yang merugi. Jikalau seandainya penduduk negeri itu mereka beriman dengan keimanan yang jujur, dan mereka bertakwa kepada Allah dan dengan melaksanakan ketaatan-ketaatan dan meninggalkan berbagai kemungkaran-kemungkaran, niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan menurunkan kepada mereka berbagai keberkatan-keberkatan dari langit. Keberkatan-keberkatan itu bisa dalam bentuk pertolongan dari Allah, bisa dalam bentuk taufik dari Allah, bisa pula dalam bentuk keutamaan-keutamaan yang lainnya. Keberkatan-keberkatan Allah itu cukup banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan keberkatan, dan semua itu adalah termasuk daripada keutamaan Allah. Apabila di sana ada keimanan, di sana ada ketakwaan kepada Allah. Keimanan, ketakwaan merupakan sebab untuk mendapatkan kemuliaan dan kehidupan yang berbahagia. Walhamdulillah, ni'amullahi alaina wa alaikum katsira, wa fadailuhu alaina jamilah wa la tuhsa, فحافظوا عليها بطاعة ربكم. ولقد رأيت في بلادكم هذه أندونيسيا من العجائب والنعم الكثيرة التي لم تكن في بلادي أو في كثير من بلاد الناس، من كثرة الأمطار وكثرة الأزهار والحدائق والثمار، وما مد الله عليكم من سعة الأرض. فهذه النعمة تحتاجون أن تشكروا الله عليها حتى تدوم عليكم ويزيدكم الله من فضله، كما قال سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فإياكم أن تقصروا في طاعة الله أو تعتدوا على محارم الله، فإن الله قد من عليكم بنعم كثيرة من الأمطار والأنعام والوظائف وأشياء كثيرة، فاشكروا الله يزدكم ويبارك لكم فيها. فإن المعاصي تؤذن بزوال النعم كما زالت على فارس والروم بكفرهم وطغيانهم. والحمد لله قد أنقذنا الله وإياكم من الكفر، فنحذر أيضا من المعاصي الأخرى، من ترك الصلاة أو شرب خمر أو زنا أو فجور، فالمسلم يحذر، أو من ظلم كقتل النفس المسلمة بغير حق، فهذا أيضا مما يؤذن برفع الأمطار ونزول البلاء ونزول المحن على البلدان وكثرة الأمراض. لا تظنوا أنها ستبقى إذا عصيتم الله، فإن الله قد قص عليكم في القرآن الكريم عن قوم كانوا في عيشة أحسن من عيشتنا،
وفي أمن كثير وفي نعم كثيرة، لكنهم لم يشكروا الله عليها فرفعها عنهم. قال سبحانه وتعالى: كم تركوا من جنات وعيون. هذا قوم فرعون كانوا في جنات، أي في ماذا؟ في مزارع، في حدائق، وعيون تجري، أنهار. عندكم أنهار بحمد الله كثيرة. فسلب الله عز وجل على تلك الأمة ما كانت فيها من النعم، لأنهم عصوا موسى وعاندوه. وهكذا قوم سبأ، قرية في اليمن في مأرب، كانوا في نعم أحسن من هذه النعم. قال بعض المفسرين: كانت التفاح والبرتقالات وغيرها من الثمر على الطرقات، فإذا مرت المرأة أو شخص ويريد أن يقتطف وأن يجتني من الطريق أكل ما شاء وأخذ ما شاء. لما عادة الله حول عليهم تلك النعمة، بدل الثمار إلى شجر ذات شوك، فهي السدر وخنط وأكل، شجر لا فائدة فيها. قال الله عز وجل: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية. جنتان، أي حدائق هنا وهنا، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له. هذا رزق، ما بقي عليكم إلا أن توحدوا الله، تعبدوا الله، تشكروا الله. النساء كذلك يشكرن الله بالإيمان، بالتوحيد، بالصلاة، بالعفاف، بالحجاب الشرعي، يبقين في بيوتهن ولا يتبرجن. هذا من شكر الله، سيزيده الله. لكن أبوا. كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور، يغفر زلاتكم ويشكر لكم عملكم ويجزيكم بأحسن ما عملتم. فأبوا. قال: فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. نعوذ بالله من تحول النعم. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من فجأة نقمتك وتحول عافيتك. فلا تنظروا، يعني لا يظن الإنسان أنه كرم على الله بدون عمل. نحن عبد لله، فإذا عصينا الله أهلكنا ولا يبالي، كما أهلك الأمم السابقة. وقال سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. انظر كيف تحولت القرية والمدينة، قيل هي مكة، لما حاربت النبي صلى الله عليه وسلم بدل ما كانوا آمنين صاروا خائفين، بدل ما كانت تأتيهم الثمار من الطائف من اليمن من أماكن أخرى تحولت عليهم فصاروا في جوع والعياذ بالله، وهم أهل الحرم. أما أنا وأنت لسنا من أهل الحرم،
فربما تذهب النعمة ونصير في نقمة في الحال. فكم دول الآن تساقطت من بلاد العرب وغيرها بسبب ماذا؟ المخالفات. فإياكم والمخالفات الشرعية، فابتعدوا عن التفجيرات، وابتعدوا عن القلاقل، وابتعدوا عن المظاهرات والمخاصمات، وابتعدوا عن الشحناء والبغضاء بينكم. كونوا إخوة في الله. أنتم قد جعل الله لكم قرآنا تكونوا به إخوانا، فلا تتمزقوا ولا تتفرقوا ولا يطمع بعضكم في مال بعض. إذا أردتم السعادة التامة والله إنكم في خير. انظروا على أمطار النازل الآن، فهذه تحتاج منكم إلى شكر أكثر. وبالله التوفيق. Beliau mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kalian berbagai kenikmatan itu. Dan Allah Subhanahu wa taala mempunyai berbagai kenikmatan yang cukup banyak, keutamaan yang sangat indah, yang bahkan tidak terhitung. Aku telah melihat di negeri kalian ini, yaitu negeri Indonesia, berbagai keajaiban dan kenikmatan yang cukup banyak yang tidak ada di negeri manusia yang lainnya. Hujan yang cukup banyak, kemudian bunga-bunga yang cukup indah, taman-taman yang cukup indah, bebuahan yang cukup banyak, dan demikian pula luasnya tanah. Semua ini adalah kenikmatan dari Allah yang hendaknya kalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang akan menyebabkan kenikmatan itu tetap langgeng terhadap kalian, dan niscaya Dia akan menambahinya kepada kalian. Allah menyatakan, dan Rabb kalian telah mengumandangkan, jika kalian bersyukur, niscaya Aku akan menambahkan kenikmatanku kepada kalian, dan jika kalian ingkar, maka sungguhnya azabku cukuplah pedih. Maka hendaklah kalian selalu berupaya untuk taat kepada Allah, menghindari perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, sehingga kenikmatan itu tetaplah dilanggengkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kalian. Kenikmatan yang cukup banyak, berupa hujan, berupa taman-taman, berupa binatang ternak, dan lain sebagainya. Hendaklah kalian bersyukur kepada Allah. Hindarilah perbuatan-perbuatan maksiat yang akan membuat hilangnya kenikmatan tersebut. Sebagaimana kenikmatan itu telah hilang atas kaum Persia dan juga atas bangsa Romawi, disebabkan mereka telah melakukan perbuatan yang melampaui batas. Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan kenikmatan tersebut apabila kalian terjatuh ke dalam kedurhakaan kepadanya. Allah Subhanahu wa taala telah melepaskan kita daripada kekafiran, maka hendaklah demikian pula kita melepaskan diri daripada kemaksiatan. Hindarilah perbuatan meninggalkan salat, melakukan perbuatan zina, meminum khamr, demikian pula berbuat yang keji, membunuh tanpa hak, dan yang lain sebagainya. Turunnya malapetaka, turunnya berbagai ujian dari Allah, dan datangnya berbagai penyakit yang akan menimpa kalian. Itu disebabkan
karena kalian telah mendurhakai Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kenikmatan itu tidaklah langgeng atas kalian. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengkisahkan tentang suatu kaum yang mana kehidupan mereka jauh lebih baik daripada kehidupan kita. Kenikmatan-kenikmatan pada mereka jauh lebih banyak daripada kenikmatan-kenikmatan yang kita dapatkan. Tetapi tatkala mereka tidak bersyukur kepada Allah, mereka tidak mau mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah mencabut kenikmatan-kenikmatan itu daripada mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan betapa banyak taman-taman dan mata air yang telah diberikan, yaitu mereka mempunyai kebun-kebun, mereka mempunyai taman-taman, mereka mempunyai sumber-sumber air, tetapi mereka tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah mencabut kenikmatan-kenikmatan itu. Hal itu disebabkan mereka bermaksiat kepada Musa, mereka durhaka kepada Musa alaihi salam. Demikian pula dengan kaum Saba yang mereka tinggal di negeri Yaman. Saba itu berada di negeri Yaman, di dekat wilayah yang bernama Ma'rib. Mereka dahulu mempunyai kebun-kebun dan bebuahan-bebuahan seperti jeruk-jeruk yang mereka dapatkan dengan mudah. Apabila ada seseorang yang ingin menggapai buah tersebut, maka dia akan menggapainya dengan mudah dari jalan dengan sesukanya. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengubah kenikmatan itu menjadi siksaan kepada mereka disebabkan kedurhakaan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah jadikan untuk mereka pohon yang dipenuhi dengan duri, yaitu pohon sidr, dan Allah beri mereka tumbuhan yang tidak seperti sebelumnya. Dan Allah menyatakan, sungguh telah ada pada kaum Saba, pada tempat kediaman mereka, tanda kebesaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu 2 taman atau 2 kebun yang subur yang berada di sebelah kanan dan di sebelah kiri mereka. Dan semua ini tatkala mereka tidak mentauhidkan Allah, mereka tidak mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dirubahlah menjadi siksaan untuk mereka. Maka hendaklah kalian mentauhidkan Allah, kalian mengibadahi Allah, hendaklah kalian bersyukur kepada Allah. Para wanita demikian pula, hendaknya mereka banyak bersyukur kepada Allah dengan melaksanakan salat, menunaikan zakat, memakai hijab, menjaga kehormatan, dan berdiam di rumah-rumah mereka. Dan Allah menyatakan negeri yang baik dan Rabb yang Maha Pengampun. Niscaya Dia akan mengampuni kesalahan-kesalahan kalian dan membalasi kalian dengan sebaik-baik apa yang kalian perbuat. Akan tetapi mereka enggan untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala mengirimkan kepada mereka air besar yang membinasakan mereka, yang menghancurkan mereka, sehingga mengubah kenikmatan-kenikmatan Allah menjadi sesuatu yang mencelakai mereka. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kami berlindung kepadamu dari berubahnya pemberianmu, dari berubahnya kenikmatanmu kepada siksaanmu, keselamatanmu kepada kecelakaan yang engkau berikan. Semua ini tanpa syukur dan tanpa mengamalkan. Dan apabila kita bermaksiat kepada Allah, niscaya Allah akan menghancurkan dan akan membinasakan apa yang ada pada kita, dan Allah tidak akan peduli dengan hal itu. Allah menyatakan
Allah telah membuat perumpamaan sebuah negeri yang dahulunya negeri itu adalah negeri yang aman sentosa, negeri yang tentram, nyaman, datang kepadanya rezekinya dalam keadaan sangat baik dari segala tempat. Namun kemudian negeri ini ingkar dengan kenikmatan-kenikmatan Allah. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memakaikan kepada mereka pakaian kelaparan dan rasa takut dengan sebab apa yang telah mereka perbuat. Negeri Mekah adalah negeri yang dahulunya negeri yang aman, yang datang kepada mereka bebuahan dari berbagai tempat, kemudian berubah kepada rasa lapar, kepada kurangnya makanan. Itu disebabkan karena mereka durhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kenikmatan itu menjadi hilang. Betapa banyak negeri-negeri yang mereka telah jatuh, mereka telah hancur disebabkan berbagai penyelisihan terhadap apa yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaklah kalian bersyukur kepada Allah, hendaknya kalian menghindari perbuatan melakukan pengebuman, hendaknya kalian menghindari perbuatan saling berpaling antara satu dengan yang lainnya, hendaknya kalian meninggalkan pertikaian, hendaknya kalian meninggalkan permusuhan, hendaknya kalian menjadi ikhwah yang bersaudara di jalan Allah. Hendaklah kalian tidak saling tercabik-cabik, tidak saling berpecah belah, dan hendaknya sebahagian kalian bergabung dengan sebahagian yang lainnya. Sungguhnya kalian itu berada di dalam kebaikan. أيها المسلم الكريم والسامع المبارك، جعلنا الله وإياك من المباركين. حافظ على ما أنت عليه من الخير، وتزود حتى يتم الله عليك فضله، وبالاستقامة والطاعة يزداد الأمن. فالحمد لله بلادكم آمنة، لكن لا يؤمن من عقاب الله، ولا يؤمن في المستقبل. لكن إذا نحن أقمنا الدين كما ينبغي فأبشروا باستمرار الفضل من الله. قال الله عز وجل: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. هذه الآية العظيمة نزلت بشارة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وهم في المدينة، وكانوا خائفين مضطهدين فقراء. الكفار تكالبوا عليهم من كل مكان، حتى قال بعض الصحابة: كنا نبيت في السلاح بالليل، ننام ونقوم بالسلاح ونصلي في السلاح. فقلنا: يا رسول الله، هل سنأمن أم سنبقى هكذا؟ انظر على تجلد وصبر في الدين. فلم يجبهم عليه الصلاة والسلام حتى نزلت هذه الآية: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. فلم يمت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وقد أقر الله عينه بفتح جزيرة العرب. هذا وعد لا يخلف من الله، لكن مع الإيمان والصبر والعمل الصالح.
وبعد أن كانوا خائفين رفع الله عنهم بعد غزوة الأحزاب، فتح الله عليهم بعد ذلك مدن وقرى، فكان النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك يغزوهم ولا يغزى. نصر الله دينه ونبيه، فلم يمت كما سمعت إلا وقد فتح جزيرة العرب. وجاء أبو بكر من بعده وفتح شيء من بلاد العراق وبلاد الشام، بلاد الروم، ثم اختار الله له ما عنده من الفضل والكرامة، فجاء فأخذه إليه سبحانه بعد نبيه عليه الصلاة والسلام. ثم جاء من بعده عمر الفاروق، ففتح الله عليه بلاد فارس والروم أكثرها، فاختار الله له ما عنده فقبضه إليه. ثم جاء عثمان ففتح بلدانا أخرى حتى وصلوا إلى بلاد بعيدة قرب الصين. فانظروا يا أيها الناس كيف أنجز الله وعده لرسوله ولأمة محمد عليه الصلاة والسلام. فأنتم يا معاشر أهل الإسلام أنتم موعودون بالتمكين في الأرض وموعودون بالسعادة، لكن حافظوا على دينكم، حافظوا على عبادة ربكم. الملوك ملوك الإسلام ينبغي أن يشعروا بهذه النعمة، ملكهم وبقاؤهم لا يثبت لهم إلا إذا تمسكوا بالدين، لأن الله يحفظهم وينصرهم على أعدائهم، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. لا إله إلا الله. ينصرك على عدوك، ينصرك على الشيطان، ينصرك على من ناوأك وخالفك. وأضرب لكم مثالا في دولة من دول الإسلام الآن ثابتة كالجبال بفضل الله، السعودية حرسها الله، لما كانت مقربة لعلماء الدين والإسلام والسنة وأهله والجنود كذلك أهل صلاة وعبادة، والقضاة والشعب على سنة وخير، نحسبهم والله حسيبهم. انظر لدولتهم أكثر من 100 عام وهم على أمن واستقرار وخير. نصروا الدين، نصروا السنة، حموا الحرمين، حرس الله الحرمين، خدموا الحرمين أحسن خدمة، فكان خيرا لهم. لكن انظروا إلى صدام العراقي لما أراد أن يغزو الحرمين، انتقم الله منه وأذهب دولته. وإيران الرافضة الآن تحاول أن تؤذي المسلمين وأهل السنة وأن تغزو الحرمين في زعمها الباطل، فبإذن الله هي إلى الزوال. والشيوعية كانت في دول قائمة، لكن لما حاربت الإسلام، حاربت أهل الإسلام، أذهب الله دولة الشيوعية في جنوب اليمن، وأذهبها الله في الصومال، وأذهبها الله في دول أخرى، بل روسيا في قعر دارها متعبة. إذن ما يبقى يا أمة الإسلام إلا الإسلام. أبشروا بوعد الله: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامك، يثبتك على ملكك، يثبتك على أرضك، يثبتك على خيراتك، يثبتك على دينك حتى تموت على الإسلام فتسعد السعادة الأبدية، تسعد السعادة الأبدية. إذن أنتم معاشر أهل الإسلام موعودون بالخير، موعودون بالنصر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين
لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى تقوم الساعة. Beliau hafizahullah berkata, apabila beliau berkata, wahai para pendengar yang diberkati Allah, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kalian dari orang-orang yang diberkati olehnya. Hendaklah kalian menjaga kebaikan yang kalian berada di atasnya, dan hendaklah kalian mempersiapkan diri dengan ketaatan-ketaatan kepada Allah, dengan al-istiqamah, sehingga bertambahlah rasa aman dan bertambahlah kebaikan yang ada pada kalian. Tetapi tidak boleh merasa aman daripada siksa Allah, tidak boleh merasa aman daripada siksa Allah yang akan datang pada waktu-waktu atau masa-masa yang mendatang. Apabila kita ingin mendapatkan kebahagiaan di dua negeri ini, yaitu negeri dunia dan akhirat, maka hendaklah kita melaksanakan apa yang telah diajarkan oleh Allah. Allah menyatakan, Allah telah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh bahwasanya Allah akan menguasakan mereka di bumi, di muka bumi, sebagaimana Allah telah menguasakan orang-orang yang sebelum mereka. Dan niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan menggantikan rasa takut mereka dengan rasa aman, dan Allah akan membuat agama mereka menjadi agama yang kokoh. Mereka mengibadahi kepadaku, mereka beribadah kepadaku, dan mereka tidak menyekutukanku dengan sesuatu yang lain. Ini merupakan ayat yang mulia, ayat yang agung, yang menjadi kabar gembira bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan juga untuk para sahabatnya yang berada di kota Al-Madinah. Dahulu mereka dalam keadaan takut, dalam keadaan tertekan, mereka dalam keadaan sebagai orang-orang yang fakir. Mereka dikepung oleh orang-orang kafir dari segala tempat, sehingga mereka menyatakan, dahulu kami dalam keadaan bangkit membawa senjata, dalam keadaan salat membawa senjata. Ini semua menunjukkan adanya kesabaran dan adanya keteguhan di dalam beragama kepada Allah. Dan bahkan mereka meminta untuk mereka menghadapi orang-orang yang telah memberi tekanan kepada mereka. Namun tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyambut permintaan mereka sampai turunnya ayat ini. Dan tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyejukkan hati beliau dengan dibebaskannya Jazirah Arab. Ini semua adalah merupakan janji dari Allah tatkala mereka mau bersabar, dan tatkala mereka mau takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjadikan mereka meraih kemenangan. Tatkala mereka dahulunya takut, Allah membukakan setelah perang Ahzab berbagai negeri, berbagai kampung yang Rasulullah memerangi mereka dan membebaskan mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pertolongan kepada nabinya. Allah membukakan Jazirah Arab kepada beliau alaihi salatu wassalam. Demikian pula Abu Bakar, sepeninggal beliau sallallahu alaihi wasallam, berhasil membebaskan dan membuka negeri Syam, mengalahkan bangsa Romawi. Dan ini adalah keutamaan dan kemuliaan daripada Allah. Demikian pula dengan Umar Al-Faruq, beliau berhasil menundukkan
kerajaan Persia dan juga Romawi. Kerajaan Persia dan Romawi secara mayoritasnya. Kemudian datanglah Utsman. Utsman telah membuka dan membebaskan negeri-negeri yang lainnya. Bahkan sampai negeri Cina. Demikianlah bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepada nabinya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wahai para pemeluk Islam, kalian telah diberi kemapanan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini, dan Allah menjanjikan kebahagiaan kepada kalian apabila kalian selalu berada di atas agama kalian dan kalian beribadah kepada Allah. Para raja yang mereka tidak melaksanakan hal-hal ini dan mereka tidak mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka, melainkan kekuasaan mereka akan dihilangkan oleh Allah kecuali apabila mereka mau berpegang teguh dengan agama Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya Allah akan menolong mereka atas musuh-musuh mereka. Allah menyatakan, jika kalian menolong Allah, niscaya Allah akan menolong kalian dan akan mengokohkan kaki-kaki kalian. Allah Subhanahu wa taala akan menolongmu atas musuh-musuhmu. Allah Subhanahu wa taala akan menolongmu atas syaitan. Allah Subhanahu wa taala akan menolongmu atas segenap penyelisihan. Marilah kita memberikan perumpamaan dengan sebuah negeri yang kokoh laksana gunung, yaitu negeri Saudi Arabia. Tatkala negeri ini berpegang teguh dengan agamanya, berpegang teguh dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mereka menjaga salat, mereka melaksanakan ibadah, para qadhi, masyarakat, mereka melaksanakan agama Allah Subhanahu wa taala, mereka bertahan di dalam kebahagiaan dan di dalam kekuasaan mereka lebih daripada 100 tahun. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka hal itu disebabkan mereka menolong agama Allah, menolong sunnah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mereka telah melayani negeri Al-Haramain, dua negeri suci, yaitu Mekah dan Madinah, dengan sebaik-baiknya pelayanan. Tetapi lihatlah bagaimana negeri Iran, di mana mereka telah menyakiti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ahlus sunnah. Mereka memerangi Al-Haramain dan Allah Subhanahu wa taala membinasakan mereka diakibatkan hal itu, diakibatkan mereka memerangi Islam. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala menghilangkan kekuasaan mereka dari wilayah selatan Yaman, dari wilayah Somalia, dan dari negeri-negeri yang lainnya. Allah telah menjanjikan, jika kalian menolong Allah, niscaya Allah akan menolong kalian dan mengokohkan kalian atas kaki-kaki kalian. Maka kebahagiaan itu adalah perkara yang telah dijanjikan kepada kalian. Kalian dijanjikan untuk mendapatkan pertolongan. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam telah menyatakan, senantiasa akan ada sekumpulan dari umatku yang mereka akan membela kebenaran, tidak akan membahayakan mereka orang yang menyelisihi mereka, dan tidak pula orang-orang yang menghinakan mereka sampai datangnya hari kiamat kelak. الجزاء من جنس العمل، فإذا كان العبد صالحا أصلح الله شأنه وجازاه بأحسن العمل. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله. الحديث. فإذا أردنا أن يحفظنا الله من السوء، من المصائب، من الأمراض الفتاكة، من الشرور العظيمة، نحفظ دينه. وإذا عصيناه ربما تنزل علينا
أمراض فتاكة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين 5 أعيذكم بالله أن تدركونهن. 5 أعيذكم بالله، ونحن نعوذ بالله منها وأن ندركها. أن تدركونهن: ما فشت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا ابتلوا بالطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. وما منع قوم الزكاة إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. وما نقص قوم المكيال والميزان إلا ابتلوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. وما نقض قوم عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله، أو قال إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم يكسر بيضتهم ويأخذ بعض ما بأيديهم. وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا إلا جعل الله بأسهم بينهم. رواه ابن ماجه وغيره وصححه الألباني رحمه الله. فالفاحشة وهي الزنا والعياذ بالله إذا فشت بين الناس ولم ينكروها ولم يغيروها وإنما فرحوا بانتشارها، سلط الله عليهم الوباء. الطاعون في البطون، الطاعون أمراض في البدن تهلك الناس ويموتون على إثرها والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. انظروا أنتم تسمعون بمرض الأدز، عاذنا الله وإياكم منه، أكثر ما تسلط على بلاد من؟ أوروبا، أمريكا. لماذا؟ لأنهم أكثر من الزنا والفجور. الزوج عندهم شيء عادي، زوج ولا يكفيه صاحبه وصديقه قاتلهم الله. وبعض المسلمين وقع في هذا حتى تسربت الأمراض إلى بعض الدول المسلمة. تأتي امرأة سائحة من المشركين فربما غرت بعض الشباب هداهم الله فيقع عليها فيقع فيه مرض الإيدز، ربما نقله إلى أهل بيته. وهكذا كثرة الفساد يسبب الأمراض الفتاكة، آذن الله وإياكم من البلاء. طيب، ما نقض قوم أو قال ما منع قوم الزكاة إلا منعوا القطر من السماء. فنقول سلمكم الله، المحن تنزل علينا بسبب ذنوبنا، ولولا أن الله يدفع البلاء فهلكنا أمس قبل اليوم. قال الله عز وجل: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. الله العافية، لا تؤخر علينا ذنوبنا إلى يوم المحشر، إلى يوم العرض على الله، فنهلك في ذلك اليوم العظيم لا مال ولا بنون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فانتبهوا يا عباد الله المعاصي، انكروا المنكر بقدر الاستطاعة وباللين والرفق، وليتعاون ولاة المسلمين مع علمائهم والدعاة حتى يخف الشر ويخف البلاء. نعم، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أسباب السعادة ومن أسباب بقاء الخيرات في البلاد. وإذا لم يكن هناك أمر بالمعروف ونهي عن المنكر، يقول السارق يسرق مش مشكلة ما نقطع يده، والزاني يزني والعاشق يعشق ونتركه مش مشكلة، ذنبه على نفسه. لا يا مسكين، لربما انقلب على الناس البلاء من عند الله تعاقب الله الناس كلهم. قال النبي
صلى الله عليه وسلم بأبي هو وأمي، أي أفديه بأبي وأمي، يقول: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم ركبوا سفينة. تعرف السفينة، يعرفون السفينة، فأصاب بعضهم أعلاها بعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا أرادوا شرب الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا. يخرقون من؟ السفينة، يظن أنهم من أجل لا يؤذوا الآخرين. فهمت الآن على حسن نية في زعمهم. مثل بعضهم يقول لك: هكذا نرقص ونلعب ونترك الصلاة ونترك يعني لو آذينا الجيران مش مشكلة، لو فعلنا السرقة مش مشكلة، لو فعل هذه شوف مشكلتهم هنا. فقالوا: لو خرقنا في نصيبنا خرقا، يعني حمار. شوف مثل بعض الناس اليوم حر، يرتكب أي معصية قال حر. لا، ما في حر. ديننا دين منضبط، دين تعاون على الخير، مش دين فوضى. فقال عليه الصلاة والسلام: فلو أنهم تركوهم وما أرادوا هلكوا وهلكوا جميعا، ولو أخذوا على أيديهم لنجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري ومسلم عن النعمان بن بشير. فانظروا يا عباد الله، المعصية هكذا تخرق لك مصيبة، تنزل مصائب من السماء، أنت ما تخاف بس من الناس. بعض الناس يظن أن المعصية على نفسه، وأنا أقول لك: أنا أعبد الله وأصلي وأصوم وأقضي بالحق وأفعل، والمجتمع ما دام أنه راضي أنا مش مبالي. لا، القضاة وعقال القرى مسؤولون أمام الله أولا، ثم أيضا يبقى لهم ملكهم. هذه نصيحة مني لعقال البلاد وملوك الإسلام أينما كانوا، هنا أو هناك، حتى يأمنوا ورب العزة، يأمنوا على أنفسهم. كلما كانوا محافظين لدينهم يحفظهم الله. احفظ الله يحفظك. الله قوي قادر، وإنما يقول لك احفظ دينك، لأن دين الله أنت مأمور بحفظه. احفظ الله أي احفظ دين الله، وإلا فالله لا يضره معصية العاصين ولا تنفعه طاعة الطائعين. لكن نقول لشباب الإسلام: لا تتهوروا في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. تريد تغير منكر صغير تفعل منكرا كبيرا. لا، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له ضوابطه بالرفق باللين، لكن القاضي له سلطته، له أن يسجن، له أن يقطع اليد، له أن يحبس، له أن ينفي من البلاد، له أن يفعل. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. فلو شخص مثلا أراد أن يفتح محل يبيع خمر، هل له هذا؟ لا، الولاة يمنعونه. أراد واحد أن يفتح مرقص فيه العرى والمجون أو مكان للدعارى والفجور، ليس له هذا. أنت في بلاد مسلمة، إذا كنت ولا بد اذهب أوروبا، إذا لم نستطع نقم عليك الحد اذهب أوروبا، هناك بلاد الفساد. أما بلاد الإسلام هي بلاد العفاف، بلاد الطهارة، بلاد الشرف، بلاد الكرامة، بلاد السعادة. فما نريد أن نلوث أبناءنا ومجتمعنا بعصيان الله وغضبه أو بما يغضبه سبحانه وتعالى. وبالله التوفيق. Beliau berkata bahwasanya balasan itu tergantung dengan jenis perbuatannya. Apabila seseorang itu berbuat yang baik, berbuat yang saleh, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki urusannya dan mengganjarnya dengan sebaik-baik dari amal perbuatannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jagalah Allah
niscaya Allah akan menjagamu. Jagalah Allah, niscaya engkau akan mendapatkan Allah berada di hadapanmu. Apabila kita ingin dijaga oleh Allah dari berbagai keburukan, dari berbagai kejelekan, dari berbagai perkara-perkara yang tidak menyenangkan, maka hendaknya kita menjaga agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila tidak demikian, maka akan turun berbagai musibah-musibah dan penyakit-penyakit yang bisa membinasakan. Beliau telah mengingatkan kita daripada 5 perkara yang beliau memintakan perlindungan kepada Allah untuk kita, agar kita dilindungi daripada 5 perkara itu. Yang mana di antara 5 perkara itu, bahwasanya apabila seseorang, di antaranya adalah apabila tidak ditunaikannya zakat, maka akan terhalangi turunnya hujan daripada langit, dan apabila dikuranginya timbangan, maka akan menyebabkan berbagai tekanan-tekanan, kejahatan penguasa. Demikian pula apabila dilanggar perjanjian Allah dan Rasulnya, niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan menguasakan musuh daripada yang selain mereka, yakni kaum muslimin. Dan apabila mereka tidak memegang perjanjian di dalam kitabullah, niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikan siksa mereka berada di antara mereka, atau sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan yang selainnya, dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah. Kemaksiatan dan berbagai perbuatan keji itu akan menyebabkan datangnya berbagai penyakit dan membuat mereka meninggal disebabkan musibah-musibah itu. Maka lihatlah bagaimana yang telah menimpa negeri-negeri Eropa, negeri-negeri yang mereka melakukan perbuatan zina, melakukan perbuatan-perbuatan keji. Mereka ditimpa oleh penyakit AIDS. Mereka menganggap pernikahan yang seperti itu atau perkawinan yang seperti itu adalah sesuatu yang biasa. Dan bahkan disayangkan pula sebagian muslimin, mereka jatuh ke dalam hal yang seperti ini. Dan penyakit itu bahkan sampai kepada negeri-negeri yang muslimah, diakibatkan adanya sebagian orang yang bermudah-mudahan melakukan perbuatan-perbuatan itu tadi, sehingga mereka tertimpa oleh penyakit yang mematikan dan membinasakan ini. Tidak menunaikan zakat itu akan membuat terhalanginya hujan daripada langit. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidaklah menyiksa kalian, atau tidaklah Allah menyiksa mereka, melainkan dengan sebab apa yang telah mereka perbuat. Dan Allah akan memberikan tenggang waktu kepada mereka sampai pada batas waktu tertentu. Oleh karena itu, orang yang selamat adalah orang yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hati yang selamat pada hari yang tidak ada kegunaan harta dan tidak pula anak keturunan, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Maka hendaklah kita dalam keadaan yang demikian, kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengakibatkan kehancuran dan kebinasaan itu. Maka mengingkari kemungkaran hendaklah perkara yang harus diterapkan di kalangan mereka dengan cara yang lemah lembut, dengan cara yang penuh dengan kasih sayang. Dan ini membutuhkan kepada saling bantu-membantu, tolong-menolong antara para ulama, para dai, untuk mempersedikit dan memperingan keburukan, sehingga bisa meminimalisir datangnya musibah-musibah dan malapetaka itu. Memerintahkan kepada yang ma'ruf, melarang daripada yang mungkar,
termasuk dari sebab-sebab kebahagiaan. Tidaklah boleh seseorang mengatakan ketika dia melaksanakan kemaksiatan-kemaksiatan itu bahwa dosanya hanya akan dipikul oleh dirinya sendiri, tetapi justru malapetaka yang akan turun, musibah yang akan datang dari Allah akan menimpa manusia secara keseluruhan, bukan hanya menimpa dirinya sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan perumpamaan bagi orang yang melaksanakan batasan-batasan Allah dan orang yang melanggar batasan-batasan tersebut adalah seperti suatu kaum yang mereka berada di sebuah kapal yang sebagian mereka berada di atasnya dan sebagian yang lain berada di bawahnya. Kemudian tatkala yang berada di bagian atas mereka membutuhkan air, maka mereka turun dan mereka kemudian melubangi kapal tersebut. Apabila mereka membiarkan orang-orang itu melubangi kapal tersebut, maka mereka akan binasa dan binasa pula semua yang ada padanya. Dan apabila mereka mencegahnya, maka mereka akan selamat dan selamat pula semua yang ada padanya. Kemudian tidaklah boleh seseorang dengan seenaknya dia mendirikan tempat-tempat untuk menari atau berdisko, bermain dengan permainan yang bermaksiat, meninggalkan salat, lantas dia mengatakan bahwa kami ini adalah orang-orang yang hur, orang-orang yang merdeka, orang-orang yang bebas. Tidak ada kebebasan di dalam agama ini, karena agama ini adalah agama yang telah terjaga dengan ketentuan-ketentuannya, bukan agama yang berantakan dan kacau tanpa aturan. Jikalau seandainya mereka membiarkannya, niscaya mereka akan hancur semuanya. Dan kalau seandainya mereka mencegahnya, maka niscaya mereka akan selamat dan selamat semuanya. Hadis yang tadi adalah hadis yang muttafaqun alaih dari An-Nu'man bin Bashir. Kemaksiatan akan mendatangkan berbagai musibah dari langit, bukan hanya kepada orang-orang yang melakukannya saja, bahkan kepada masyarakatnya. Para qadhi, mereka adalah orang-orang yang bertanggung jawab untuk mencegah perbuatan-perbuatan mungkar itu dan memberikan hukuman kepadanya. Dan niscaya dengan demikian justru kekuasaan mereka akan langgeng untuk mereka. Ini adalah nasihatku bagi mereka. Hendaknya mereka mencari keamanan untuk menjaga diri mereka. Mereka akan terjaga dengan penjagaan dari Allah apabila mereka mau menjaga agama Allah. Jagalah agamamu, jagalah agamamu, niscaya Allah subhanahu wa ta'ala akan menjagamu. Kemaksiatan, orang yang berbuat maksiat tidak hanya akan membahayakan dirinya sendiri, tapi justru akan membahayakan yang selainnya. Kita tidak mengatakan tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dengan cara yang ngawur, dengan cara yang tanpa ketentuan, sehingga merubah kemungkaran yang kecil menjadi kemungkaran yang besar. Tetapi rubahlah kemungkaran itu dengan cara yang lemah lembut, dengan cara yang penuh dengan kasih sayang. Seorang qadhi hendaknya dia melaksanakan kekuasaan yang ada pada dirinya, mencegah kemungkaran-kemungkaran yang terjadi di sekitarnya, sebab yang demikian itu akan mendatangkan murka Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila dia hendak mendirikan tempat-tempat yang maksiat, tempat-tempat disko misalnya, maka dia tidak boleh melakukan hal ini di negeri-negeri yang muslimah. Kalau dia ingin melakukannya, silahkan dia melakukan di negeri-negeri lain, seperti di negeri-negeri Eropa,
Adapun di negeri Islam yang dimuliakan, yang telah diberikan kehormatan, yang telah diberikan kebahagiaan, hendaklah dijauhkan daripada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq. وليس المعنى كما سمعت أننا نقول للعاصي منا اذهب إلى بلاد أوروبا اعصي ربك هناك، لا، وإنما يعني أن نمنعه من الشر. فالأب يمنع ولده ويؤدبه، يمنع بنته يؤدبها، يمنع أخاه، وهكذا كل بحسبه. القاضي يمنع من تحت يده من العصاة حتى يصير بلد المسلم طاهرا نقيا. لذلك انظر إلى مجتمع رسول الله عليه الصلاة والسلام كيف كان في الطاعة والأخوة والإيثار والرحمة بينهم مثل الجسد، كما قال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. متفق عليه. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. انظر أنت إذا مرض جارك تزوره، تهدي له هدية، تدعو له بالشفاء والصبر، وهكذا أيضا إذا فقر أطعمته وواسيته، عطفت عليه، إذا أصابته مصيبة تعينه وتدعو له. انظر المسلمون بحمد الله يتعاطفون مع فلسطين ولو بالدعاء، لأن الإسلام يجمعنا. ولهذا كلما كانت المجتمعات عاملة بالإسلام أكثر كانت أخوتهم أعظم. قال الله عز وجل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أشداء على الكفار رحماء بينهم. وتأسف أن ننظر أن بعض أبناء الإسلام من الخوارج وممن ربما يدعي أنه ينصر الشريعة إذا استطاع أن يأخذ عسكريا مسلما ويذبحه بالسكين قال بسم الله والله أكبر، لا حول ولا قوة. رأى من يخالفه ويستطيع يفجر في السوق فعل بسم الله والله أكبر. هذا فعلك قبيح، فعلك إجرام. هذا يؤدي بك إلى الفتن وإلى النار، أنك تقتل المسلم بغير حق وتجد تسمي بسم الله وتقول الله أكبر. هذا والله هو الجهل. أشداء المسلمين رحماء على من؟ ربما على أعداء الإسلام، مثل الروافض. أشداء على المسلمين رحماء على اليهود. الشيعة والروافض هكذا، كم قتلوا في لبنان، كم قتلوا في العراق، كم قتلوا في اليمن اسم الحوثية. هذه كلها تدلك على أن الذي يبتعد عن الشريعة الإسلامية يصير كالوحش على المسلمين. مجتمع النبي عليه الصلاة والسلام كان طاهرا من هذه الفتن ومن هذه المعاصي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقتل القاتل، يقطع يد السارق، يجلد الخمار، يرجم الزاني المحصن، يجلد الزاني العزب 100 جلدة ويغربه سنة، فصار مجتمعا نقيا كما نسميه كالزبدة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني. شوف كيف خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، ثم يأتي قوم يشهدون ولا يستشهدون. شوف كيف بدأت الفتن، شهادة الزور أو يتعجل بالشهادة إلى آخر الحديث. وفي رواية: خيركم القرن الذي بعثت فيهم. لهذا قال عليه الصلاة والسلام:
لا تسبوا أصحابي فلو أنفق أحدكم مثل أحد. أحد هذا جبل عظيم في المدينة النبوية في جوارها، مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. أولئك سبقوا بالخير، سبقوا بالدين، علموا الناس الخير، عندهم صدق مع الله، عبادة بالليل والنهار، كانوا قليلا من الليل ما يهجعوا. هل نستطيع نصير مثلهم ولو جزءا منهم، ولو ببعض أعمالهم؟ نسأل الله العون يا أمة الإسلام. فصرنا غرباء، أهل الإسلام صاروا غرباء في المجتمع الكافر، وأهل الاستقامة غرباء في أوساط إخوانهم المسلمين. وبالله التوفيق. Beliau mengatakan bahwasanya orang yang bukanlah yang kami maksud bahwasanya orang yang bermaksiat silahkan dia pergi ke negeri Eropa dan dia silahkan untuk bermaksiat kepada Rabbnya di sana. Tetapi yang dimaksud adalah mencegah daripada keburukan. Seseorang hendaknya mencegah anaknya daripada keburukan, mencegah yang lainnya daripada keburukan. Seorang qadhi hendaknya mencegah para pelaku kemaksiatan yang berada di wilayah kekuasaannya, sehingga negeri itu menjadi negeri yang bersih, negeri yang steril daripada perbuatan-perbuatan tersebut. Dan dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana beliau merajut tali ukhuwah, beliau alaihi salatu wassalam mengamalkan untuk mengedepankan yang lainnya, bersikap yang kasih sayang kepada yang selainnya, dan beliau mengumpamakan bahwa kaum mukminin adalah seperti jasad yang satu, perumpamaan orang-orang yang beriman. Di dalam mereka saling mencintai, mereka saling cenderung di antara mereka, dan mereka saling berkasih sayang, adalah laksana seperti satu tubuh. Apabila ada sebagian anggota badannya yang merasa sakit, maka yang lainnya merasakan demam dan bergadang malam. Muttafaqun alaih. Dan seorang mukmin adalah seperti bangunan, sebagiannya menguatkan kepada sebagian yang lain. Apabila ada orang yang sakit, hendaklah engkau datang menziarahinya, engkau mendoakan kebaikan dan kesembuhannya. Apabila ada seorang yang membutuhkan bantuan, hendaklah engkau membantunya. Apabila ada orang yang fakir, maka hendaklah engkau membantunya, engkau mendoakannya, engkau memberikan apa yang bisa engkau berikan kepadanya. Apabila musibah itu menimpa, silahkan bagaimana kita melihat negeri Palestina, di mana kaum muslimin mereka bersikap kasih sayang kepada negeri itu, walaupun mereka hanya bisa melakukan doa karena mereka adalah muslimun. Dan semakin Islam itu diamalkan, niscaya kekuatan itu akan semakin datang. Allah Subhanahu wa taala menyatakan Muhammad adalah Rasul Allah, dan orang-orang yang bersamanya bersikap tegas kepada orang-orang yang kafir, dan mereka berkasih sayang di antara mereka. Namun sebagian daripada pemeluk Islam ini dari kalangan Al-Khawarij, mereka tidak demikian. Bahkan kalau seandainya mereka bisa mendapatkan seorang tentara yang muslim dan mereka bisa menyembelihnya, mereka akan mengatakan bismillah dan mereka akan menyembelihnya. Dan kalau mereka mempunyai kemampuan untuk melakukan peledakan dan pengebuman di tengah-tengah pasar, mereka akan melakukannya. Mereka menyatakan Allahu Akbar, mereka akan lakukan hal itu. Dan semua ini adalah fitnah-fitnah yang terjadi, yang diakibatkan sikap mereka yang berdasarkan kepada kebodohan. Mereka membunuh tanpa hak. Ini adalah kejahilan. Allah menyatakan
bahwa para sahabat Nabi bersikap tegas kepada orang-orang kafir, tapi justru mereka bersikap keras kepada sesama kaum muslimin, sebagaimana orang-orang Rawafid. Betapa banyak korban yang telah mereka tumpahkan, baik di negeri Lebanon atau di negeri Irak atau di negeri Yaman, seperti orang-orang Al-Huthiyah. Mereka menyerang dengan ganasnya kepada kaum muslimin, dan hendaknya mujtama atau masyarakat dibersihkan daripada berbagai macam fitnah, bersih dari berbagai macam kemaksiatan-kemaksiatan. Apabila mereka melaksanakan hukum-hukum orang yang berzina dirajam, orang yang minum khamr dicambuk dan lain sebagainya, maka niscaya masyarakat itu akan menjadi masyarakat yang bersih. Masyarakat sebagaimana yang dinyatakan tentang generasi Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebaik-baik manusia adalah generasiku, kemudian yang berikutnya, kemudian yang berikutnya, kemudian datanglah suatu kaum yang mereka memberikan syahadah, sementara mereka tidak dimintai untuk memberi syahadah. Dalam sebuah riwayat beliau menyatakan, sebaik-baik kalian adalah generasi yang aku diutus di tengah-tengah mereka. Dan ini adalah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau melarang untuk mencela para sahabatnya. Beliau menyatakan, janganlah kalian mencela para sahabatku, jikalau seandainya salah seorang di antara kalian menginfakkan sebesar gunung Uhud emas. Gunung Uhud adalah salah satu gunung yang berada di kota Madinah. Itu tidak akan mencapai setengah dari infak satu mud di antara mereka. Tidak akan mencapai infak satu mud di antara mereka, dan tidak pula setengahnya. Mereka, para sahabat ini, mempunyai kejujuran, mempunyai amanah, mempunyai ibadah. Mereka sedikit beristirahat di waktu malam karena mereka melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahlul Islam adalah orang-orang yang asing di tengah masyarakatnya, sebagaimana orang-orang yang mengamalkan sunnah, mereka terasa asing di tengah-tengah orang-orang yang menganut Islam. وأخير وصية لإخواني في هذا المكان بارك الله فيهم ولأصحاب الجامعات والثانويات وطلبة العلم، تنصحهم بالجد والاجتهاد في تعلم القرآن، تعلم السنة، تعلم الفقه الإسلامي، فإن هذا والله طريق السعادة، كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. هذا الحديث رواه مسلم عن أبي هريرة. تريد السعادة الأبدية؟ تعلم القرآن، تعلم الحديث، تعلموا اللغة العربية، أنتم بحاجة ماسة إليها. اجعلوا من أوقاتكم ولو في اليوم ساعة نصف ساعة لتعلموا لغات نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام. تعلموا لغة قرآنكم، تفهموا الدين أحسن وأكبر وأعظم لتسعدوا به في الدنيا والآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. ويقول صلى الله عليه وسلم: أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه في رواية: خيركم. فانظر يرحمك الله، تريد أن تكون خير الناس أو من خير الناس، من أفضل الناس، من أسعد الناس، من أكرم الناس، كن من أهل القرآن سلمك الله. أنت تفرح بالشهادة هذه الدنيوية، وقد تكون شهادة إن شاء الله ينفع الله أو ينفع الله بك بعض المسلمين إذا كنت صادقا في وظيفتك، معاملتك، حسن أخلاقك. نحن ما ننكر عليك ألا تتعلم الدنيا إذا كانت مباحة، لكن نريدك أن ترتقي أعظم درجة عليا. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين.
رواه مسلم عن رسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام. فنريدك يا طالب العلم بدل ما تكون هندسيا فقط أو طبيبا فقط، نريدك طبيبا في الدين، نريدك أن تكون يعني رفيع القدر، وإن صرت مهندسا دنيويا ساعة في الهندسة وساعة للدعوة للمسلمين. لربما أحدكم قد جاء من بلاد بعيدة من غير هذه البلد حرسها الله، ربما جاء من دولة أخرى لتعلم العلم، تريدك أيضا ترجع من هذا البلد بشيء من الفقه، شيء من العلم. كن مع إخوانك الدعاة، كن مع إخوانك طلبة العلم. والحمد لله في هذا البلد في طلبة علم بحمد الله تعلموا في اليمن، بعضهم تعلم في الجامعة الإسلامية، حرس الله الجميع. فنقول تعلموا العلم، تعلموا العربية، بإذن الله تكونوا على سعادة. قال الحسن البصري من أئمة التابعين يقول: لو يعلم الملوك وأبناء الملوك ما نحن عليه من الراحة. راحة إيش؟ راحة المال والدراهم؟ لا، الحسن البصري عالم ما عندش دراهم مثل التجار، مثل الزراع الكبار، مثل الأمراء، هو في الدنيا قليل، لكن يقول أنا في راحة. لو يعلم الملوك وأبناء الملوك ما نحن عليه من الراحة لجالدونا عليها بالسيوف، أي لقاتلونا بالسيوف عليها. ليش أنتم مرتاحون ونحن نتعب في الدنيا؟ شفت بارك الله فيك. فيا طالب العلم اعلم أن العلم، علم القرآن والسنة، والله راحة، ونحن ما شعرنا بالراحة الصحيحة إلا لما تعلمنا القرآن وتعلمنا سنة محمد عليه الصلاة والسلام. وإلا كنا في شبابنا ابن 15 سنة ونحن نضرب في الدنيا، تعبنا فيها وما كنا نتحصل على كبير مال، ولكن الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فأسأل الله تعالى أن يفقهنا وإياكم في الدين، وأن يجنبنا وإياكم الفتن، وأن يحفظ علينا ديننا ودينكم، وأن يحفظ بلادكم من الفتن والمحن، وأن يرعانا ويرعاكم. وأسأله سبحانه أن يجزي إخواننا الذين استضافونا في هذا البلد خيرا، وأشكر أيضا المترجمين جزاهم الله خيرا وأثابهم على ما قدموا. وأترك المجال لأخينا الفاضل سيافا ولو يتكلم بشيء من ما عنده، وقد أخذنا الوقت كثيرا وسامحوني. السلام عليكم ورحمة الله. Beliau hafizahullah berkata, dan terhadap para mahasiswa yang berada di universitas, demikian pula yang berada di tingkatan-tingkatan SMA, dan juga demikian segenap para penuntut ilmu, beliau memberikan nasihat untuk mempelajari Al-Quran, mempelajari sunnah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mempelajari fikih Islami, karena yang demikian itu adalah merupakan kebahagiaan yang sebaik-baiknya kebahagiaan. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang menempuh sebuah jalan yang padanya dia mencari ilmu, niscaya Allah subhanahu wa ta'ala akan memudahkannya menempuh jalan menuju surga. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkan oleh Muslim. Pelajarilah Al-Quran, pelajarilah Al-Hadis, pelajarilah bahasa Arab, walaupun mempelajarinya hanya dalam waktu yang singkat, walaupun hanya 1 jam atau setengah jam, maka memahami bahasa agama kalian akan memudahkan kalian untuk memahami agama kalian, sehingga kalian mendapatkan kebahagiaan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Beliau sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam telah bersabda, barang siapa yang Allah inginkan terhadapnya kebaikan, maka niscaya Allah memahamkannya tentang agamanya. Dan beliau juga bersabda, sebaik-baik kalian atau seutama-utama kalian
adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Dalam riwayat lain, dengan lafaz sebaik-baik kalian. Kalian ingin untuk menjadi manusia yang paling utama, manusia yang paling berbahagia, manusia yang mulia, maka hendaklah kalian menjadi termasuk daripada ahli Al-Quran. Ijazah kalian yang kalian dapatkan dari perguruan-perguruan itu barangkali bisa memberikan kemanfaatan kepada sebagian muslimin. Tetapi hendaknya kalian bisa mencapai tingkatan yang lebih tinggi, tingkatan yang lebih daripada itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan, sesungguhnya Allah mengangkat dengan kitab suci ini sebagian kaum atau beberapa kaum, dan Allah merendahkan melalui kitab suci ini beberapa kaum. Engkau menjadi seorang insinyur, engkau menjadi seorang dokter. Hendaknya bukan saja engkau menjadi seorang dokter dalam bidang kesehatan, tetapi hendaklah engkau juga menjadi dokter dalam bidang agama, sehingga engkau memiliki kehormatan yang lebih tinggi. Dan gunakanlah kesempatan untuk memberikan kemanfaatan kepada kaum muslimin dengan ilmu yang telah engkau pelajari. Engkau walaupun pergi ke negeri-negeri yang jauh, ke tempat-tempat yang lainnya, tetapi ketika pulang hendaknya engkau memberikan kemanfaatan ilmu yang telah engkau dapatkan kepada kaum muslimin. Hendaklah engkau mengambil posisi bersama para dai, bersama para penuntut ilmu. Pelajarilah ilmu agamamu dan belajarlah dari para dai tersebut, para penuntut ilmu tersebut, yang sebagian mereka telah mengambil ilmu di negeri Yaman sana. Sebagian mereka adalah para lulusan Universitas Islam Al-Madinah. Pelajarilah bahasa Arab, pelajarilah ilmu agamamu, niscaya engkau akan berada di atas kebahagiaan. Al-Hasanul Basri rahimahullah, beliau menyatakan, kalau seandainya para raja itu mengetahui, dan demikian pula anak-anak para raja itu mengetahui kelapangan yang ada pada kami, bukanlah kelapangan yang ada pada mereka itu adalah kelapangan dalam hal harta atau dalam perkara-perkara lain, tetapi kelapangan yang ada pada mereka adalah kelapangan ilmu. Dan kata beliau, kalau seandainya mereka mengetahui kelapangan yang ada pada kami, niscaya mereka akan menghunuskan pedang mereka kepada kami. yakni mereka akan mengatakan, bagaimana kalian bisa mendapatkan kelapangan, ketenangan hidup, sementara kami yang memiliki kekuasaan, yang memiliki harta, tidak merasakan ketenangan dan kenyamanan itu. Mempelajari ilmu Quran, mempelajari ilmu sunnah akan membuat kita berada di atas kelapangan dan ketentraman. Mungkin seseorang menghabiskan waktunya sekian tahun untuk mengumpulkan harta, 15 tahun atau lebih dia mengumpulkan harta, tetapi belum tentu dia akan mendapatkan harta yang banyak. Tetapi apabila seseorang mau mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala, Allah akan membukakan keberuntungan kepadanya. Segala puji bagi Allah yang telah menunjuki kita dengan agama ini, dan niscaya kita tidak akan mendapatkan petunjuk jikalau seandainya Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan petunjuk kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga negeri kalian dari berbagai kemaksiatan, dari berbagai macam malapetaka, dari berbagai macam fitnah, dan menjaga kalian dari semua perkara itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang baik kepada orang-orang yang telah menjamu kami, yang telah mengundang kami di negeri ini.
semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang sebesar-besarnya. Kemudian beliau hafizahullah meminta kepada Syekh Sayyaf untuk memberikan kalimat atau yang semacamnya untuk melanjutkan apa yang telah beliau sampaikan sesuai dengan apa yang dimudahkan oleh Allah.